מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת מועד קטן, דף כ"ד עמוד ב'. לאמיר אנהייבן דף כ"ד עמוד א', די לעצטע פיר שורות. איז געשטאנען אין די משנה, רבי אליעזר אומר, משחרב בית המקדש, עצרת כשבת. לאמיר צוריק מישן די משנה דף י"ט, לאמיר אביסל בעסער מסביר זיין וואס טוט זיך דא. די משנה זאגט אין סדין, ווען א מענטש זאל זיין בשעת אבילות, שפעטער קומט א יום טוב, און די יום טוב האקט אפ די שבעה. די משנה דערמאנט דריי טעג, למעשה שפעטער האט מען געזען נישט דווקא דריי טעג, ווי אבא שאול האט שוין געזאגט, אפילו נאר משהו, ווי לאנג כ'בין עפעס געזעסן שבעה פארדעם, קומט א יום טוב, און די יום טוב האקט אפ מיין שבעה. און לכאורה דאס גייט סיי אויף פסח, סיי אויף שבועות, סיי סוכות, די יום טוב איז בכח אפצוהאקן מיין שבעה. קומט רבי אליעזר און ער זאגט, משחרב בית המקדש עצרת כשבת. און ער זאגט אזוי, פסח איז זיבן טעג, סוכות איז זיבן טאג מיט נאך א טאג. דאס הייסט, אין אמת'ן אריין, לאמיר זאגן איך וואלט געזאגט יום טוב, ס'האקט נישט אפ. יום טוב צייל איך א חלק פון די שבעה. נאר גראדע איך קען דאך נישט האלטן דיני שבעה אויף יום טוב, ווייל איך האב א צייט פון שמחה יעצט, א מצוה פון שמחה יעצט. און פאר דעם איך צייל, אבער גיין אויפפירן דיני שבעה קען איך נישט. וואלט איך אויסגעקומען אז באמת די שבעה העט זיך ענדיגן פאר די יום טוב ענדיגט זיך, און איך וואלט קיינמאל גארנישט געמאכט קיין דיני שבעה. און פאר דעם האט רבי אליעזר פארשטאנען, היות אפילו ווען איך זאל ציילן די יום טוב אלס א חלק פון מיין שבעה, וואלט איך דאך ממילא גארנישט געטון דערפאר. פאר דעם האבן רבנן געזאגט ווייסטו וואס, גיי נישט אנהייבן ציילן, האלט עס א חשבון, גארנישט, קומט א יום טוב, יום טוב האקט עס אפ. און פאר דעם, פסח איז זיבן טעג, ס'וועט anyways אפהאקן דיין שבעה, דו גייסט ממילא גארנישט טון, האק עס אפ אינגאנצן. סוכות, ווייטער, דו ביסט געווארן א אבל פאר סוכות, דו וועסט anyway נישט ענדיגן סוכות און גיין מאכן אבילות, ווייל גאנץ סוכות גייסטו נאכנישט מאכן קיין אבילות. אויב אזוי ווייטער זאג איך דיר האק עס אפ. אמת, ביי שבועות איז אביסל אנדערש. יעצט שבועות איז דאך נאר איין טאג. אויב די סברה איז צו זאגן, שבועות איז נאר איין טאג, וואס הייסט ס'האקט אפ? ווייסט וואס, די שבועות זאל איך מיטציילן, איך וועל אפשר טאקע זיך נישט אויפפירן אלס אבל, אבער איך וועל עס מיטציילן, און שפעטער וועל איך ווייטער גיין מיט די שבעה. אויף דעם די חידוש, זאלסט וויסן שבועות איז באמת אויך זיבן טעג. ווייל מיר ווייסן אז יעדע יום טוב האט א דין אז מ'דארף גיין מקריב זיין א עולת ראיה מיט א שלמי חגיגה. יעצט אויפן ערשטן טאג יום טוב, כ'האב נישט געהאט קיין צייט, כ'האב נישט געקענט, כ'האב נישט געוואלט, די סיבה פארוואס נישט וויכטיג, כ'האב נישט מקריב געווען די קרבנות, האב איך תשלומין. כ'קען ווארטן ביז סוף פסח קען איך נאך מקריב זיין דעם קרבן, ביז סוף סוכות קען איך מקריב זיין דעם קרבן. איין מינוט, וואס מיט שבועות? שבועות איז דאך נאר איין טאג, סאו ס'נישט דא קיין תשלומין. און אויף דעם די הלכה איז זאלסטו וויסן, איך גיי מקשר זיין, זאלסטו וויסן אזוי ווי פסח און סוכות האב איך זיבן טעג צו קענען מקריב זיין דעם קרבן, איז די זעלבע זאך אויך ביי שבועות, זאלסטו וויסן איך לייג דיר צו נאך זעקס טעג, אויס די טאג פון שבועות, plus נאך זעקס טעג די תשלומין צו גיין מקריב זיין דיין קרבן. און אין אנדערע ווערטער קוק איך יעצט אן ווי שבועות, נישט א יום טוב נאר פון איין טאג, ס'איז א יום טוב פון זיבן טעג. און אויב אזוי לגבי די שבעה האט עס די זעלבן דין. היות איך האב דא א יום טוב פון זיבן טעג, און פאר דעם גיי איך דאך ממילא גארנישט טון לגבי דיני שבעה, אויב אזוי קומט אויס ס'איז מפסיק ס'האקט אפ. זאגט אבער רבי אליעזר, פון די צייט משחרב בית המקדש, וואס יעצט גיי איך דאך נישט האבן קיין קרבן, איך דארף נישט האבן קיין תשלומין, ווי לאנג איז מיין שבועות? איין טאג. אה, איין מינוט, א שבועות נאר איין טאג? אויב אזוי צייל דעם איין טאג, אפשר מאך נישט קיין דיני שבעה דעמאלס, אבער צייל אים, און שפעטער וועסטו ווייטער ממשיך זיין די שבעה. און פאר דעם זאגט רבי אליעזר, משחרב בית המקדש, עצרת כשבת. אזוי ווי שבת איז איין טאג וואס איך מאך גארנישט, אבער איך צייל אים א חלק פון די שבעה, די זעלבע איז צו מאכן מיט שבועות, ס'איז איין טאג, פיין, האק אפ דעמאלס, מאך גארנישט, אבער האק נישט אפ די גאנצע שבעה, פאר ווייטער נאכדעם וואס שבועות ענדיגט זיך. איז רבי גמליאל אומר, רבי גמליאל איז זיך חולק אויף דעם און ער זאגט, ראש השנה ויום הכיפורים כרגלים. דאס הייסט, נישט נאר ווי רבי אליעזר זאגט אונז, שבועות, זאלסטו וויסן, דאס איז נישט קיין חלק פון רגלים, ס'האקט נישט אפ, קומט ער צו און ער זאגט, אוודאי שבועות האקט יא אפ, און נישט נאר שבועות האקט אפ, ס'דא נאך אנדערע צייטן אויך, ס'דא אנדערע מועדים, ס'דא ראש השנה, האקט אויך אפ א שבעה, קומט א יום כיפור, האקט עס אויך אפ די שבעה, און ער לערנט פונקט פארקערט ווי רבי אליעזר. רבי גמליאל איז מסביר זאלסטו וויסן, אין אמת'ן אריין וואלט איך געזאגט יעדע צייט וואס מען פירט זיך נישט אויף דיני השבעה, באמת וואלט עס געדארפט אפהאקן א שבעה. וכן לגבי שבת, שבת אין אמת'ן אריין וואלט געדארפט אפהאקן א שבעה. נאר גראדע ווען איך גיי דאס טון, קומט דאך אויס אז יעדע איינעמ'ס שבעה, יעדעס מאל וועט זיין א אפגעהאקטע שבעה. ווייל נארמאל אין יעדע שבעה געפינט זיך א שבת אינעווייניג. און אויב אזוי וועגן דעם קען איך נישט זאגן אז שבת זאל אפהאקן. אבער ווען ס'קומט צו ראש השנה, ווען ס'קומט צו יום כיפור, ווען ס'קומט צו שבועות, ס'גייט נישט אן ווי לאנג ס'איז, ס'איז א צייט וואס איך גיי נישט מאכן דיני אבילות, און דאס מאכט מיר נישט א פראבלעם פאר א גאנץ יאר פאר יעדעם שבעה, אויב אזוי איז עס מפסיק. און פאר דעם זאגט רבן גמליאל זאלסטו וויסן איך בין זיך חולק, און נישט נאר וואס שבועות איז מפסיק, נאר ראש השנה ויום כיפורים כרגלים און זיי אויכעט האקן אפ. דאס איז די הקדמה וואס מ'דארף דא פארשטיין. און אויף דעם זאגט די גמרא יעצט אזוי, אמר רב גידל בר מנשיא אמר שמואל, זאגט רב גידל בר מנשיא בשם שמואל, הלכה כרבן גמליאל, אז נישט נאר וואס שבועות האקט אפ די שבעה, נאר אפילו ראש השנה, אפילו יום כיפור, זיי אויכעט האקן אפ די שבעה. איז למעשה זאגט די גמרא ואיכא דמתני להא דרב גידל בר מנשיא אהא. דא זעה איך אז ער האט עפעס געגעבן א פסק. רב גידל בר מנשיא פסק'נט לגבי שמואל. און אויף דעם זאגט די גמרא ס'איז דא אנדערע וואס לערנען אביסל אנדערש. נישט אויף דעם האט ער געפסק'נט, אויף א אנדערע זאך אינגאנצן האט ער געפסק'נט. און איך וועל דיר ברענגען די ברייתא. די ברייתא זאגט אזוי. תנא קמא זאגט אונז, כל שלושים יום תינוק יוצא בחיק. לא עלינו א מענטש האט פארלוירן א בעיבי, די בעיבי איז ווייניגער ווי דרייסיג טעג, דארף מען יעצט גיין באגראבן דאס קינד, איז די הלכה איז מען קען עס מאכן תינוק יוצא בחיק, מען ברענגט נישט ארויס מיט א ארון, מען ברענגט נישט ארויס מיט א בעט, מען קען עס ארויס לייגן פשוט אויף א שויס, דאס הייסט מען דארף נישט דא מאכן עפעס ספעציעלע דרך כבוד למת צו גיין באגראבן אזא קינד, היות נאך ווייניגער ווי דריי טעג, די כבוד, דרייסיג טעג, איז דעם כבוד געבט מען נישט פאר אזא סארט בעיבי. די הלכה איז אויך ווען באגראבט דארף מען באגראבן מיט דריי מענטשן, איז אוודאי קענסטו נעמען דריי מענער נישט קיין שום פראבלעם, אבער אויך ונקבר באשה אחת ושני אנשים, קענסט נעמען איין פרוי מיט צוויי מענער, נישט דא קיין דיני יחוד אויף דעם, און פאר דעם זאלסטו וויסן, דאס מעג איך טון. אבל לא באיש אחד ושתי נשים, אבער גיין נוצן איין מאן מיט צוויי פרויען, אויף דעם זאגט תנא קמא זאלסטו וויסן דאס איז אסור, א פראבלעם פון יחוד, די בעיבי איז דאך ווייניגער ווי דרייסיג טעג, הגם וואס מיר ווייסן נארמאל אז אין יצרו תוקף א מענטש אין אזא סארט מצב, אין א מצב פון אבילות, ס'טוט אים וויי, ער האט פארלוירן יעצט איינעם, זאגט אבער תנא קמא זאלסטו וויסן, די בעיבי איז נאך צו יונג, די קינד איז געווען ווייניגער ווי דרייסיג טעג, איז די צער וואס די מענטש האט דא איז נישט גענוג גרויס, און פאר דעם זאלסטו וויסן לא באיש אחד ושתי נשים, דאס איז א פראבלעם פון יחוד, איין מאן מיט צוויי פרויען, איז פאר דעם אויף אזא אופן מעג איך נישט גיין באגראבן דאס קינד. אבא שאול אומר, אבא שאול זאגט, אף באיש אחד ושתי נשים. ער האלט זאלסטו וויסן די צער איז גענוג גרויס, אז ניין, מען זאגט נישט אז יצרו תוקף עליו. אין דעם מצב איך האב נישט מורא מען דא צוקומט צו פראבלעם פון יחוד, און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, אף באיש אחד ושתי נשים, זאלסטו וויסן דאס איז מותר. און די ראשונים זענען שוין מסביר אז דאס קען דווקא זיין ווען די וואס גייען באגראבן זענען די קרובים, דאס הייסט אויב האב איך דא סתם חברה קדישא וואס גייט ארויס, זיי מאכן עס יעדן טאג, פאר זיי די צער דאס איז גארנישט, דאס הייסט איך קען נישט זאגן אויף פאר זיי אה, יצרו תוקף אין אזא סארט מצב, ניין, קען נישט זיין. פאר די משפחה, זאגט אבא שאול זאלסטו וויסן, האסט יעצט פארלוירן א קינד, יא איך ווייס ס'איז ווייניגער ווי דרייסיג טעג, אבער פארט האסט פארלוירן א קינד, פאר דעם זאלסטו וויסן אין יצרו מתגבר עליו, נישט דא קיין דיני יחוד. מה שאין כן תנא קמא געהאלטן אז זאלסטו וויסן, אפילו אין אזא פאל, איז נישט דא גענוג pain אויף דעם, און אין אפילו אזא פאל דארף איך אכטונג געבן פון דיני יחוד. זאגט די ברייתא ווייטער, ואין עומדים עליו בשירה. דאס הייסט, ס'איז דאך געווען די דין אז מ'גייט מאכן דא שירות, דאס הייסט נאכדעם וואס מ'קומט צוריק פון די קבורה, מאכט מען דא צוויי שירות, און די אבלים גייען צווישן אדורך, און מ'איז זיי מנחם. אויף דעם זאלסטו וויסן, א קינד וואס איז געווען ווייניגער ווי דרייסיג טעג, ואין עומדים עליו בשירה, ואין אומרים עליו ברכת אבלים, די ברכת אבלים זאגט מען אויכעט נישט, ותנחומי אבלים, מען גייט נישט מאכן קיין שבעה ביי זיך, דאס הייסט, די גאנצע זאך וויבאלד די קינד איז געווען ווייניגער ווי דרייסיג טעג, נישט דא די אלע דינים. בן שלושים, אבער אויב דאס קינד איז שוין געווען מער ווי דרייסיג טעג, דעמאלס זאלסטו וויסן, יוצא בדלוסקמא, נעם איך ארויס דאס קינד מיט א קליינע ארון. איז רבי יהודה אומר רבי יהודה זאגט, לא דלוסקמא הניטלת בכתף, מען גייט נישט נעמען אזא קליינע ארון וואס א פריוואטע מענטש קען פשוט לייגן אויף זיין אקסל און אזוי קען ער ארויס נעמען דאס קינד, אלא הניטלת באגפיים, איך דארף האבן אזא ארון וואס צוויי מענטשן שלעפן מיט די הענט, דאס הייסט, מען דארף דא דאך געבן כבוד פאר דעם מת, איז איך דארף עס נישט מאכן ווייט ווי מען זעט מיט א בעט, אבער דאך מיט א ארון, אבער נישט סתם לייגן אויפן shoulders, דאך בדרך כבוד וואס צוויי מענטשן האלטן עס. ועומדים עליו בשירה, און נאכן שבעה וואס מען גייט ארויס, האסטו דארטן די קרובים וואס זיי זענען אבלים, איז ועומדים עליו בשירה, זיי גייען ארויס, מאכט מען דא די שירה מ'איז זיי מנחם. ואומרים עליו ברכת אבלים, מען זאגט אויף זיי ברכת אבלים, ותנחומי אבלים, מען גייט מאכן די שבעה, דאס הייסט מענטשן קומען באזוכן, די גאנצע שבעה די גאנצע זיבן טעג. אויב דאס קינד איז שוין נאך עלטער, בן י"ב חודש, דאס קינד איז שוין 12 חדשים, דעמאלס זאלסטו וויסן יוצא במיטה. נאך מער כבוד געבט מען פאר דעם מת, מען איז עס יוצא מען נעמט אים ארויס מיט א בעט, ס'איז עפעס מער מכובד'יג. איז רבי עקיבא אומר רבי עקיבא זאגט, נישט ביי א יאר. ער זאגט זאלסטו וויסן, הוא בן שנה ואיבריו כבן שתיים. אויב די עידזש פון די קינד איז טאקע א יאר, אבער די body איז שוין אזוי ווי צוויי יאר אלט, אדער פארקערט, הוא בן שתיים, די עידזש פון דעם קינד איז שוין צוויי ואיבריו כבן שנה אבער עס איז טאקע קליין געוואקסן ס'זעט נאר אויס ווי א יאר, דעמאלס זאלסטו וויסן, אין אזא פאל יוצא במיטה. דאס הייסט די פאקט אליינס אז די קינד איז 12 חדשים, דאס אליינס איז מיר נישט גענוג. ס'מוז זיין ער איז 12 חדשים אבער ער זעט שוין אויס ווי צוויי, אדער פארקערט די מוז זיין די עידזש פון צוויי, און דעמאלטס שטערט מיר נישט אז ער זעט נאך אויס אז די body איז נאך אזוי ווי 12 חדשים. אבער סתם די פאקט אז אויפן פאספארט איז געווארן יעצט 12 חדשים, דאס איז נאך גארנישט, דאס איז נאכנישט קיין סיבה פארוואס מ'דארף געבן מער כבוד און ארויסצונעמען מיט א בעט. יעצט למעשה האב איך אזא קינד וואס איז אוועק. אויף דעם זאגט די גמרא, וואס איז לגבי די משתתפים, וואס איז די הלכה דארטן? איז רבי שמעון אלעזר אומר, היוצא במיטה, יעדע מת וואס מען נעמט ארויס מיט א מיטה, דאס הייסט, פון דעם עידזש וואס מען נעמט שוין ארויס מיט א מיטה, זאלסטו וויסן די הלכה איז אז רבים מעציבין עליו, די רבים, מען שפירט מיט, מען איז זיך מצער מיט אזא זאך איז געשען דא. אבער אינו יוצא במיטה, אויב אבער דאס קינד נאך אזוי יונג דאס מען נעמט נישט ארויס מיט א מיטה נאר מיט די קליינע ארון, דעמאלטס אין רבים מעציבין עליו, די רבים דארף נישט מיטפילען, מען דארף נישט מיטליידן, okay, ס'איז א קליינע קינד, אויף דעם דארף מען אין רבים מעציבין עליו. רבי אלעזר בן עזריה אומר, נאך א דין, זאגט ער ניכר לרבים, אויב דאס קינד איז שוין א קינד וואס גייט ארויס אין שול, דאס הייסט מען האט שוין געקענט די קינד, ער איז א קינד, אבער דאך ער קומט אריין ער דרייט זיך צווישן מענטשן, מענטשן ווייסן אה דער קינד יא איך ווייס פון וועם מען רעדט, איז דעמאלס זאלסטו וויסן רבים מתעסקים עמו, דעמאלס איז דא א מצוה אז דער עולם זאל זיך פארען מיט די קבורה, מאכן זיכער מ'איז מנחם די משפחה, און אפילו אפנעמען אביסל צייט פון ארבעט. דו האסט דא א קינד וואס דו ווייסט פון וועם מען רעדט, דער קינד האט זיך שוין געדרייט אין בית מדרש, דער קינד איז שוין אריינגעקומען, דעמאלס זאלסטו וויסן, איז דאס שוין א זאך וואס רבים מתעסקים עמו. אבער אינו ניכר לרבים, קינד נאך געווען אזוי קליין, און פשוט וואס? מען אפילו נישט ארויסגעקומען בית מדרש, יא מען האט אים טאקע ארויסגענומען אויף א בעט, אבער נאך קליין, דאס הייסט מען איז נאכנישט געקומען אין בית מדרש, מען ווייסט נאכנישט פונקטליך וועם מען רעדט, דעמאלס אין רבים מתעסקים עמו, דעמאלס איז די הלכה אז אין רבים מתעסקים עמו. יעצט לאמיר רעדן לגבי א הספד, זאגט די גמרא מה הן בהספד, פון ווען אן הייב איך אן צו געבן א הספד, איז ר' מאיר בשם רבי ישמעאל אומר, ס'ווענדט זיך פון וועלכע סארט קינד מ'רעדט דא, פון וועלכע משפחה דאס קינד קומט. עניים בני שלש. די הספד געב איך נישט נאר אלס כבוד המת, איך וויל ארויסברענגען די גדלות פונעם מת, ווייל דאס איז זייער שווער ביי א קליינע קינד, וואס הייסט צו ציילן פאר די קינד, שיין געלערנט אין חדר, גוט געלערנט אלף בית, וועגן דעם איז זייער שווער. נאר וואס, ס'איז אויך א חלק וואס מ'מאכט עס פאר די טאטע מאמע, פאר די ברידערס, פאר די משפחה, זאל זיך אביסל מנחם זיין. אבער וואס די טאטע מאמע, די משפחה דארף שוין האבן א שטיקל קשר צו דעם קינד. און פון דעם האט ער געהאלטן רבי ישמעאל אומר עניים, די בני עניים, וואס די שמחה אין זייער לעבן איז זיי האבן זייערע קינדער, אסאך אנדערע שמחות האבן זיי נישט, יעצט האבן זיי פארלוירן אזא קינד, איז דעמאלטס פון בני שלש פון די דריי יאר אלט, דעמאלטס הייבט מען אן שוין געבן א הספד, און צו ארויסברענגן, פרובירן צו רעדן עפעס פונעם קינד, און טאמער נישט רעדט מען פון די שבח פון די משפחה, שבח פון די טאטע מאמע, ארויסברענגען אביסל די סביבה פון וואו די קינד האט געלעבט. עשירים, אויב אבער איז פון א רייכע משפחה, דעמאלטס בני חמש, זיי האבן גענוג אנדערע זאכן, איז פאר דעם די קשר איז אביסל ווייניגער, און פאר דעם זאלסטו וויסן דאס איז נאר פון בני חמש. אנדערע ווילן מסביר זיין אז ביי עניים זיי האבן אזוי סאך אינוועסטירט אין דעם קינד, זיי האבן אוועקגעגעבן זייער לעצטע שטיקל ברויט צו זיי, איז די אהבה די נאנטקייט איז אסאך מער. די עושר okay האט, עס גייט אים לייכטער, איז פאר דעם די אהבה די connection איז אביסל ווייניגער און פאר דעם דאס פון בני חמש. רבי יהודה אומר משמו, רבי יהודה זאגט בשם רבי ישמעאל, יעצט פריער מ'געהאט רבי מאיר בשם רבי ישמעאל, יעצט זאגט רבי יהודה בשם רבי ישמעאל, עניים בני חמש, אביסל עלטער ביי עניים דאס נאר פון די פינף יאר אלט, עשירים בני שש פון די זעקס יאר אלט, און בני זקנים, האסט א קינד דא וואס די עלטערן זענען שוין עלטערע טאטע מאמע, וואס זיי האבן זיך אזוי שטארק געהאפט אויף דעם קינד, זיי האבן דאך געוואלט האבן דעם קינד, די קינד וועט זיי העלפן ביי זייער עלטער, זיי האבן זיך פארלאזט אויף דעם קינד, זיי האבן די דין כבני עניים, אז מען מאכט עס שוין פון די פינף יאר אלט. איז אמר רב גידל בר מנשיא אמר רב, זאגט רב גידל בר מנשיא אמר רב, און אויף דעם האבן מיר עס פריער נאכאמאל, אונז האבן דאך אנגעהויבן צו זאגן, רב גידל בר מנשיא האט געזאגט עפעס א מימרא, גע'פסק'נט עפעס, און די גמרא ברענגט די גאנצע ברייתא צו צוקומען צו די שורה יעצט, און אויף דעם אמר רב גידל בר מנשיא אמר רב, הלכה כרבי יהודה זאלסטו וויסן די הלכה איז אזוי ווי רבי יהודה, אז ביי עניים פון די פינף יאר אלט, און ביי עשירים פון די זעקס יאר אלט, און דאס איז געווען די פסק וואס רב גידל בר מנשיא האט דא געגעבן. און ער זאגט, הלכה כרבי יהודה שאמר משום רבי ישמעאל, אזוי ווי מ'האט יעצט אויסגעשמועסט, אז עניים איז ביי די פינף יאר אלט, און ביי די עשירים איז דאס פון די זעקס יאר אלט. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער, די גמרא ברענגט א מעשה וואס איז געשען אין ארץ ישראל, דרש רב ענני בר ששון אפיתחא דבי נשיאה, רב ענני בר ששון איז געשטאנען דארט ביי די entrance פון די בי נשיאה, בי נשיאה איז געווען כאילו די נשיא, דער וואס האט געפירט כלל ישראל דארט אין ארץ ישראל, און ער האט געשמועסט דארטן און געוואלט ארויסברענגען, איך זאג די ריכטיגע הלכה, קוק איך זאג עס דא אפילו ביי די שטוב פונעם נשיא, איך ברענג ארויס די הלכה, ווייל דאס איז די הלכה. זאגט ער אזוי, יום אחד לפני עצרת ועצרת הרי כאן ארבעה עשר. זאגט ער א אינטערעסאנטע חידוש. זאגט ער קוק אהער, דו ווייסט דאך קומט א יום טוב, און די יום טוב האקט אפ דיין שבעה. פיין, so כאילו ס'איז אדורכגעגאנגען זיבן טעג. יעצט למעשה האסטו דעם יום טוב אליינס אויכעט, איז די יום טוב אליינס קען איך אויכעט ציילן. און אויב אזוי זאגט ער זאלסטו וויסן, אויב רעד איך יעצט פון שבועות, און לאמיר זאגן יענער איז אוועק א טאג פאר שבועות, עס מוז נישט זיין א גאנצן טאג קען זיין אפילו א שעה פאר שבועות, יעצט קומט שבועות האט עס אפגעהאקט די שבעה, וואס הייסט האט אפגעהאקט די שבעה? דאס הייסט האט אפגעהאקט דא זיבן טעג פון מיינע שלושים, דאס הייסט אזוי, יעדער איינער בשעת ווען איינער איז אים נפטר דארף אנהייבן צו ציילן די שבעה, און גלייך מעשה בשעת מעשה ציילט אויך די שלושים. כאילו די שבעה פארט נאר פאר זיבן טעג און די שלושים פארט פון דעמאלטס אויף דרייסיג טעג. און אויף דעם האט ער געטענה'ט, אויב זאג איך יעצט אז די שבעה איז אדורך געגאנגען, ווייל ס'איז געקומען א יום טוב האט זיך עס אפגעהאקט, דאס הייסט איך האב שוין געענדיגט מיין שבעה, דאס מיינט פון מיין חשבון פון דרייסיג, זיבן טעג אפגעווישט, מיט דעם בין איך מסודר איך האב זיי שוין געמאכט. און אויף דעם זאגט ער יעצט אבער וואס איך האב די יום טוב אליינס, יום טוב אליינס איז דאך אויכעט כאילו זיבן טעג, און אויב אזוי זאלסטו וויסן הרי כאן ארבעה עשר, האב איך יעצט דא אפגעהאקט פון מיין שלושים זיבן טעג, און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן אז איך האב שלושים פון דרייסיג, זיבן זענען אפגעהאקט געווארן פון פאר יום טוב, זיבן אויף יום טוב אליינס, אויב אזוי קום איך אן צו זעכצן טעג, דאס הייסט זעכצן טעג מוז איך נאך גיין האלטן מיין שלושים, און מיט דעם בין איך מסודר. יעצט פארוואס די שלושים ווערט נישט אפגעהאקט אינגאנצן? תירוץ איז ווייל איך מוז דאך אנהייבן צו מאכן דיני שלושים, און ערשט דעמאלס קען איך גיין זאגן אה, ס'איז געווען דיני שלושים און דעס איז געקומען א יום טוב, האקט עס אפ די שלושים. אבער אויב די שלושים הייבט זיך אן אין א יום טוב, איז די יום טוב נישט ביכולת אפצוהאקן די שלושים. אבער אזוי ווי מ'האט שוין פריער געזאגט אז שבועות איז באמת זיבן טעג, קומט אויס אפילו עס איז נאר אדורכגעגאנגען די איין טאג פון שבועות, אבער שבועות קוק איך אן ווי א בלאק פון זיבן טעג, אויב אזוי נעמט עס אוועק נאכאמאל זיבן טעג פון מיין שבעה. און פאר דעם האב איך די זיבן טעג וואס די שבעה איז וואס איז געווארן אפגעווישט, האב איך זיבן טעג וואס איז אראפ, שבועות קוק איך אן ווי זיבן טעג, האב איך נאכאמאל זיבן טעג וואס איז אראפ, הייסט אין total האב איך פערצן טעג פון דרייסיג טעג וואס איך האב אראפגענומען, און אויב אזוי קום איך אן אז נאך זעכצן טעג דארף איך האלטן מיין שבעה. דערציילט די גמרא אז שמע רבי אמי רבי אמי האט געהערט פון דעם, ואיקפד, האט גאר שטארק מקפיד געווען, און אמר, און ער זאגט, רבי אמי זאגט, אטו דידיה היא, דאס איז עפעס זיינס א חידוש? דרבי אלעזר אמר רבי אושעיא היא, דאס איז א חידוש פון רבי אלעזר ברבי אושעיא. מיר ווייסן דאך, יעדער איינער ווען ער זאגט עפעס איבער א מימרא, דארף ער זאגן בשם אומרו. וואס זאגט ער דא כאילו ער האט עס אליינס געזאגט, דרש רב ענני בר ששון אפיתחא דבי נשיאה, ער זאגט עס כאילו דאס איז זיין מימרא, זיינס א חידוש. אויף דעם טענה'ט רבי אמי ס'נישט ריכטיג, איך בין מקפיד אויף אים, וויאזוי קען ער זאגן אזא זאך? ער וואלט עס געדארפט זאגן בשם רבי אלעזר אמר רבי אושעיא. גמרא דערציילט די זעלבע מעשה נאכאמאל אבער ס'איז געשען אין בבל. דרש רבי יצחק נפחא אקילעא דריש גלותא. אין בבל רופט מען אים ריש גלותא, אין ארץ ישראל רופט מען עס נשיא, דאס הייסט ווייטער דער וואס האט געפירט דארטן די מנהיג, רבי יצחק נפחא שטייט דארטן ביי די entrance שטייט דארטן ביי די טיר ווייטער צו ווייזן איך שטיי דא מיט א זיכערקייט, דער נשיא קען הערן, דער ריש גלותא קען עס הערן, ס'איז ריכטיג די פסק וואס איך געב יעצט. און ער זאגט יום אחד לפני עצרת, אויב יענער איז געווארן א אבל א טאג פאר שבועות, ועצרת און יעצט איז אדורך געגאנגען שבועות, הרי כאן ארבעה עשר, האב איך פערצן טעג וואס איך קען אפווישן פון מיין שלושים. די שבעה האט זיך אפגעהאקט, אה ס'מיינט ס'איז אדורך געגאנגען זיבן טעג, פון די דרייסיג נעם איך אראפ זיבן. שבועות הייסט דאך ווי זיבן, אויב אזוי נעם איך אראפ נאכאמאל זיבן. אויב אזוי קום איך אויס אז נאך זעכצן טעג דארף איך האלטן מיין שלושים נאכדעם וואס שבועות האט זיך געענדיגט. איז ווייטער שמע רב ששת, דא אין די מעשה איז רב ששת האט געהערט דערפון, און הקפיד, ווייטער איז ער מקפיד, אמר זאגט ער, אטו דידיה היא, ס'איז עפעס זיינס א חידוש, רבי יצחק נפחא, ס'איז דיינס, דרבי אלעזר אמר רבי אושעיא, די ווארט קומט דאך פון רבי אלעזר ברבי אושעיא, און פאר דעם מ'דארף איבערזאגן א זאך בשם אומרו, ווי מ'האט שוין געלערנט אז ס'מביא גאולה לעולם, איז זאגסטו דא רבי יצחק נפחא דו זאגסט אזא שיינע ווארט אזא שיינע פסק, אבער זאגסט עס כאילו עס קומט פון דיך, ס'איז נישט דיינס, ס'איז רבי אלעזר ברבי אושעיא. זאגט מיר ווי זעה איך דאס פון רבי אלעזר ברבי אושעיא? זאגט די גמרא אזוי, דאמר רב אלעזר בר אמר רב אושעיא, מנין לעצרת שיש לה תשלומין כל שבעה, ווי מ'האט שוין פריער אויסגעשמועסט, ווי ווייס איך אז שבועות האט אויך א תשלומין פאר אלע זיבן טעג? מיר ווייסן פסח האב איך גאנץ פסח, סוכות האב איך גאנץ סוכות, שבועות האב איך נאר איין טאג, נאר יענעם איין טאג קען איך מקריב זיין מיינע קרבנות, עולת ראיה, שלמי חגיגה, נאר די איין טאג האב איך, ווי ווייס איך אז ס'איז דא תשלומין אויף דעם אויך? און אויף דעם זאגט ר' אלעזר בר רב אושעיא, שנאמר אין פסוק שטייט בחג המצות ובחג השבועות ובחג הסוכות ולא יראו את פני ה' ריקם. וועגן דעם וויבאלד די תורה לייגט זיי אלע צוזאמען די אלע ימים טובים, פסח, שבועות, סוכות, זאגט ער זאלסטו וויסן, מה חג המצות יש לו תשלומין כל שבעה, אזוי ווי פסח האסטו תשלומין פון כל שבעה, איז אף חג השבועות יש לו תשלומין כל שבעה, אזוי אויך זאלסטו וויסן, קומט שבועות האסטו די זעלבע צייט, האסטו זיבן טעג. איי פארגלייך עס צו סוכות, האבן מיר שוין גערעדט עטליכע מאל, תפסת מרובה לא תפסת, פיין, און וועגן דעם לייג איך עס צו צו פסח. אזוי ווי פסח דא תשלומין שבעה, דא איז אויך דא תשלומין שבעה. און אויב אזוי, די מינוט וואס איך זאג דא אז ס'איז דא תשלומין שבעה, מיינט דאס אז באמת מיין יום טוב איז זיבן טעג. יעצט ביסט גערעכט טאקע אז רבי אלעזר בן רבי אושעיא האט נישט גערעדט בכלל פון אבילות, אבער די פסק דא וואס מ'נעמט ארויס לגבי אבילות, אז שבועות הייסט פון זיבן טעג, דאס לערן איך דאך פון דארטן. און אויב אזוי דו רבי יצחק נפחא, וואס קומסטו זאגן דיין אייגענע נאמען, ס'איז נישט דיינס א חידוש. דו רב ענני בר ששון, דו זאגסט עס כאילו ס'איז דיינס, ס'איז נישט דיינס, ס'איז קומט אלעס פון רבי אלעזר בן רבי אושעיא. די געדאנק צו זאגן אז שבועות איז זיבן טעג, און פון דארט האסטו אויסגעארבעט. אויב אזוי, דו האסט עס אויסגעארבעט פון א צווייטנס דין, וואלסטו געדארפט זאגן, און פאר דעם האבן זיי מקפיד געווען, פארוואס זאגסטו עס נישט בשם אומרו, וואלסטו עס געדארפט איבערזאגן בשם דער וואס האט געברענגט דעם חידוש. דערציילט די גמרא אז אדבריה רב פפא לרב אויא סבא ודרש. רב פפא האט געגעבן רשות פאר רב אויא סבא צו רעדן, און האט געגעבן אזא דרשה, גע'פסק'נט אזוי, ברענגט א מורא'דיגע חידוש, און ער זאגט אזוי, יום אחד לפני ראש השנה וראש השנה הרי כאן ארבעה עשר. איך האלט ווי רבן גמליאל זאלסטו וויסן אז ראש השנה איז אויך א יום טוב וואס האקט אפ, און די מינוט וואס איך קוק אן ראש השנה אזוי ווי א יום טוב, וויל איך דיר מחדש זיין ס'האט די דינים אזוי ווי א יום טוב. אזוי ווי פסח קוק איך אן פאר זיבן, אזוי ווי שבועות קוק איך אן פאר זיבן, אזוי ווי סוכות איז זיבן, זאלסטו וויסן יעדע יום טוב וואס גייט אפהאקן קוק איך אן ווי זיבן. און פאר דעם לאמיר יעצט מאכן דעם חשבון. לאמיר זאגן איינער איז אוועק ממש פאר ראש השנה. קומט יעצט ראש השנה, ראש השנה האקט אפ די שבעה. קומט אויס, די גאנצע זיבן טעג פון די שבעה, אפגעווישט געווארן, כ'האב עס יוצא געווען, כ'האב עס געמאכט. יעצט קומט ראש השנה אליינס, דאס איז א יום טוב, אה, ער איז אויך אזוי ווי זיבן. אויב אזוי קומט דאך אויס נאך זיבן טעג איז אראפ דא פון חשבון. און אויב אזוי קומט אויס, אז הרי כאן ארבעה עשר, פערצן טעג האב איך יעצט אראפגענומען פון די שלושים. זיבן פון ערב, זיבן פון יום טוב אליינס, קומט אויס אז נאך יום טוב, נאך ראש השנה דארף איך האלטן נאך שלושים נאך זעכצן טעג. למעשה גייט קומען יום כיפור, איז יום כיפור האקט עס אפ ווייטער. אנדערע ווילן זאגן ניין וויבאלד ס'נישט געווען קיין שבעה קענסט נישט אפהאקן. אבער על כל פנים, איך דארף מאכן מיין זעכצן, און שפעטער ענדיגט זיך עס ווען יום כיפור קומט אן. אמר רבינא, זאגט רבינא, הילכך, אה דו הייבסט אן צו מאכן אזעלכע חשבונות, ווייסט וואס כ'וועל געבן נאך א חידוש, זאג איך דיר אזוי, יום אחד לפני החג, וואס איז טאמער די גאנצע מעשה געשעהט א טאג פאר סוכות, ער ווערט אבל א טאג פאר סוכות, קומט דאך אויס, די סוכות האקט עס אפ, דאס הייסט די גאנצע שבעה איז אפגעווישט געווארן, זיבן טעג האב איך מסדר געווען, יעצט וחג, סוכות אליינס, איז דאך זיבן טעג. ושמיני שלו, ער איז דאך אויך א יום טוב, אה, שמיני שלו איז אויך א יום טוב, קומט דאך אויס האב איך נאך זיבן, אויב אזוי הרי כאן עשרים ואחד יום, האב איך דא איין און צוואנציג טעג, זיבן פאר יום טוב, זיבן יום טוב, און שפעטער נאכאמאל זיבן די יום טוב אויכעט. אויב אזוי קומט דאך אויס, הרי כאן עשרים ואחד, מוז איך האלטן יעצט שלושים פאר נאך ניין טעג. איי וועסטו פרעגן איין מינוט אז ס'קומט א נייע יום טוב זאל דאס אפהאקן די גאנצע שלושים? און די תירוץ אויף דעם אז דאס קען עס נישט טון. איך קען נישט נעמען א שמיני עצרת זאל אפהאקן א גאנצע שלושים. איך קען האבן א יום טוב זאל אפהאקן עפעס, אויב האב איך עס געהאלטן פארדעם, יעצט איז אנגעקומען א יום טוב, דעמאלטס קען איך זאגן פיין, די יום טוב האט אפגעהאקט וואס איך האב שוין געהאלטן פארדעם. דא היות כ'האב קיינמאל נישט אנגעהויבן מיין שלושים, פאר ביסט גערעכט לאמיר זאגן כ'האב געהאלטן עטליכע דיני שלושים, כ'ווייס פון זיך נישט שערן, פון גיהוץ, אבער די אלע זאכן קען איך anyway נישט טון אלס חול המועד. דאס הייסט אז שלושים האב איך עס קיינמאל נישט מקבל געווען. אויב האב איך קיינמאל נישט אנגעהויבן קיין שלושים, קען איך נישט האבן שמיני עצרת זאל יעצט קומען און אפהאקן אינגאנצן אפווישן די גאנצע שלושים. איז פאר דעם קומט אויס, ס'איז אדורכגעגאנגען די ערשטע זיבן, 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 דריי מאל זיבן, איין און צוואנציג, מוז איך נאך האלטן ניין טעג שלושים נאכדעם וואס סוכות און שמיני עצרת האבן זיך געענדיגט. דערציילט די גמרא אז רבינא איקלע לסורא דפרס, רבינא איז געגאנגען צו די שטאט סורא וואס דאס איז ביי די נהר פרת, אמר ליה רב חביבא מסורא דפרס, רב חביבא וואס האט געוואוינט דארטן אין סורא וואס איז לעבן פרס, איז זאגט ער צו רבינא, אמר מר, האסטו טאקע געזאגט, יום אחד לפני ראש השנה וראש השנה הרי כאן ארבעה עשר? כ'הער עפעס אזא מימרא כאילו ס'קומט בשם דיך, אז אויב יענער איז אוועק א טאג פאר ראש השנה, האסטו זיבן טעג, וואס ראש השנה האקט דאך אפ די גאנצע שבעה, האסטו זיבן טעג פון די שבעה אוועק, ראש השנה איז א יום טוב, אה, קומט דאך אויס, נאך זיבן טעג, און פאר דעם וועל איך נאר מוזן האלטן די רעשטליכע טעג. ביסטו טאקע דער וואס האט דאס געזאגט? אמר ליה האט אים געזאגט, ניין, אנא מסתברא כרבן גמליאל הוא דאמינא, איך האב נישט געזאגט אזוי קלאר אז ביי ראש השנה זאגט מען אזוי, איך האב נאר געזאגט, און וואס איך בין מסכים איז אז די הלכה איז ווי רבן גמליאל, קומט די ראש השנה זאלסטו וויסן ראש השנה קען אפהאקן די גאנצע שבעה, צו יעצט צייל איך די ראש השנה ווי זיבן צו נישט, פון מיך מיך האסטו דאס נישט געהערט, וואס איך האב געוואלט זאגן איז זאלסטו וויסן, לגבי ראש השנה, ראש השנה איז א יום טוב ווי רבן גמליאל זאגט זאלסטו וויסן אז ס'האקט אפ, נעם איך יעצט יא זיבן טעג פאר דעם צו נישט, זאלסטו וויסן, דאס האב איך נישט קלאר געזאגט. למעשה דארף מען אביסל בעסער פארשטיין, ווייל זעהסט דאך ביי שמיני עצרת האט יא געזאגט אז ס'איז דא זיבן, אז א יום טוב ווערט אנגערעכנט ווי זיבן, וועגן דעם די ראשונים מוטשען זיך אביסל וואס מיט די לשון אנא מסתברא כרבן גמליאל הוא דאמינא, אבער פון אויבן אויף וויל ער זאגן, איך בין מסכים מיט דעם, אבער קלאר געזאגט אז פאר ראש השנה דאס האקט אפ און ס'נעמט אראפ זיבן מיט נאך זיבן, דאס האב איך נישט געזאגט.